وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرف بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأجسام وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله سبحانه وتعالى فإذا فرغت فانصب وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Hadirin sidang Jumat yang mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah Subhanahu wa taala muliakan kita dengan kita berada di tempat ini, diizinkan kita untuk mengabdikan diri kepada Allah. Karena tidak ada sesuatu kecuali kehendak dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala sedang pertunjukkan kepada kita selain kita berada di tempat mulia ini untuk melaksanakan kewajiban yang mulia, juga kita sekarang berada di dalam bulan Sya'ban, persiapan yang mudah-mudahan Allah berikan kita keberkahan di dalam bulan Rajab dan Sya'ban dan disampaikan kita ke dalam bulan Ramadan. Bulan Sya'ban ada di situ dikatakan bulannya Nabi Muhammad SAW. Karena bulan ini bulan selawat kepada baginda Rasul SAW, berkenaan ayat yang memerintahkan kita selawat kepada Rasul SAW, yaitu ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ayat yang mengajarkan kita untuk berselawat ini turun di bulan Sya'ban, yang Allah Subhanahu wa taala mempercontohkan kepada kita, yang mana Allah dan malaikatnya berselawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan rahmat yang Allah berikan. Maka Allah mengajak yang di dalam hati mereka ada keimanan dipanggil khusus, bukan ya ayyuhan nas, bukan wahai manusia, tapi dipanggilnya ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Berselawatlah kalian kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana selawat ini merupakan hadiah dari Allah untuk kita. Karena dengan selawat ini banyak memperlancar segala hal dalam kehidupan kita. Apabila kita ada permasalahan dalam hidup, apabila kita melakukan kesalahan dan dosa, ternyata resep untuk menghilangkan itu adalah selawat. Datang sahabat kepada Rasul SAW menjelaskan bahwasanya saya sepertiga hari saya lakukan selawat kepadamu. Maka beliau menjawab, in syi' fa in zidta fa huwa khairun lak. Terserah kamu. Kalaupun kamu tambahkan itu baik buat kamu. Kalau begitu setengah hariku, setiap hari setengah harinya saya lakukan untuk selawat kepadamu. Jawaban yang sama dari beliau. Maka sahabat ini mengatakan kalau itu 2/3. Beliau juga jawab yang sama, terserah kamu.
Kalau kamu mau tambahkan itu lebih baik buat kamu. Akhirnya sahabat ini mengatakan, kalau begitu seluruh hariku, tentu selain yang fardu-fardu yang diwajibkan, aku akan lakukan untuk berselawat kepadamu. Maka dijawab oleh Rasul SAW, idzan tughfar dzanbuk wa tughfahamu. Kalau begitu hasilnya adalah dosa kamu akan dimaafkan dan segala kepelikan hidup, kesulitan hidup, permasalahan hidup akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini resep yang luar biasa. Sampai kedekatan di hari kiamat nanti, di akhirat nanti ada orang-orang khusus. Di saat orang kalau ingin berjumpa dengan Rasul SAW tidak mudah. Tapi ada orang bukan sekedar mendekat, tapi memang mereka punya kedekatan menjadi pendamping Rasul SAW dan mempunyai kedekatan yang istimewa. Apa rahasianya? Beliau mengingatkan, aqrabukum manzilatan indi yaumal qiyamah aktsaruhum 'alayya shalah. Orang yang paling dekat kedudukannya di hari kiamat kepadaku nanti adalah mereka orang yang paling memperbanyak selawat kepadaku. Luar biasa. Bahkan baginda Rasul SAW memberikan penjelasan, man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu bi alayya ashra. Siapa orang yang berselawat kepadaku hanya satu kali, maka Allah yang balas. Ingat di sini kata-kata Allah yang balas kepadanya dengan 10 kali. Ulama mengatakan jangan 10 kali, kalau dari Allah 1 kali saja sudah cukup untuk kebahagiaan dunia akhirat. Ini royal. Allah membentangkan bagaimana kebaikannya. Allah mempertunjukkan bagaimana kebaikannya bagi mereka yang beruntung dijalankan lisannya untuk berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Subhanallah, hadirin rahimakumullah, banyak cerita. Dari cerita berselawat kepada baginda Rasul SAW, banyak mereka mendapatkan keutamaan. Banyak cerita, di antara satu cerita ada seorang wanita di Timur Tengah, dia telepon kepada gurunya. Dia katakan, kenapa sudah 3 hari saya tidak mimpi Rasul SAW. Maka gurunya pun terheran, memang kamu biasanya bagaimana? Ya, biasanya setiap hari saya bisa mimpi Rasul SAW. Akhirnya gurunya pun bertanya, memang kamu berapa kali selawat kepada Rasul setiap hari? Maka wanita ini, karena memang dia juga tidak banyak kesibukan, dia bilang bahwasanya saya selawat ya tidak kurang daripada 10.000 setiap hari. Hadirin, ini menunjukkan orang yang sudah punya kedekatan kepada Nabi Muhammad SAW, artinya sudah modalnya besar di dalam memberikan penerangan hati, sehingga mudah untuk mendapat petunjuk, sehingga ketika dia belajar pun dapat mudah untuk memahami pelajaran dan menyerap ke dalam hati dan sanubarinya, adalah wasilah itu selawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian di dalam bulan Sya'ban ini juga ada terjadinya perpindahan kiblat. Kalau kita pernah umroh, ada namanya di sana Masjid Kiblatain, masjid 2 kiblat. Yang pertama datang baginda Rasul SAW ke Madinah, maka Allah perintahkan untuk pindah kiblat ke Baitul Maqdis yang sebelumnya ke Mekah. Dapat 1 tahun 4 bulan, maka yang didapati oleh orang-orang Yahudi, mereka malah mengolok-olok. Akhirnya Rasul melihat ke langit, maka datanglah firman Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkan, qaddara taqalluba wajhika fis sama' falanwalliyannaka qiblatan tardha.
Allah Subhanahu wa taala menjawab keinginan Rasul, aku sudah mengetahui engkau melihat-lihat ke langit menunggu turunnya wahyu. Maka Allah Subhanahu wa taala tetapkan pemindahan kiblat kembali kepada Ka'bah. Sehingga Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, istri Rasul sallallahu alaihi wasallam, mengatakan, "Ma ara rabbak illa wa yusari'u fi hawa." Aku tidak melihat Tuhanmu kecuali menyegerakan apa yang menjadi keinginanmu. Dimanja Rasul sallallahu alaihi wasallam oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah. Mudah-mudahan ini menjadi bahan untuk persiapan kita di dalam pertandingan besar yang akan kita masuki, yaitu bulan Ramadan. Dengan membersihkan diri kita, berselawat artinya memohon ampun kepada Allah untuk pemaafan dosa, sekaligus plus juga kita banyak lagi istighfar kepada Allah. Karena awal daripada perjalanan orang ingin mendekat kepada Allah adalah memperbanyak istighfar. Kemudian masuk ke dalam bulan Ramadan, kita bukan lagi baru pemanasan, tapi pemanasannya sekarang ini masuk dalam bulan Ramadan, masuk pertandingan, siap untuk mendapat dan meraih hadiah yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, sehat afiat dalam keadaan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, Allah Subhanahu wa taala yaqul ya qawmiyatul muhtadun, bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minna billahi wa tawinna wa samil alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wal 'udwana illa 'alal zalimin wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله خصوصا الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسيدنا الباقين رضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا رب العالمين. اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين ولا تهلكنا وأهلك من بهلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ادفع وارفع عنا وعن المسلمين
الأذى والبلاء والغلاء والزنا وسلاسل الفتن والإمحان ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه